wën bï raan yic, ɛn ë raan tɔ̈ käŋ luui ku puɔ̈l Nhialic wɔɔk, ku thou rot. Haleluya. Ke yen kën bä aa luui ku ke yen thou puɔ̈l jɔl ëbɛ̈n puɔ̈l Madiŋ Malu, aa ke cï nɔm mat bï Nhialic bï puɔ̈l wɔɔk, ku thou rot. Haleluya. Aya wun bɛ lɛ̈k wek, man piny ë piny, kë wek kën ë kööl, ke wek piny na yɔɔk na thou rot. Wek bï lɛ̈k wek bä lɛ̈k wek piny ë piny, ku jal ke thiëc të bï lɛ̈k wek piny ë yɔɔk wun bï lɛ̈k Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Amen. Awut ku bï rin ke shabab bï bɛ̈n ku tuk bï wudɛɛr. Ku bɛ̈n bei kanitha kɔ̈k yiic, abï bɛ̈n tïŋ yen ku kanitha. Yïn bï ciɛɛndu aba jal nhial ke wek wek akadiäk. Wän ë kanitha juëc bï bï. Okay. Wän ë kanitha bï one mission. Okay. Wän ë true church of God. Okay. Wän ë Redeeming Pentecostal Church. Okay. Wän ë South Sudan Source of Life Pentecostal Church. Source of Life Pentecostal Church. Ye cï la na mi ti ti gwe lo la. Yes. Wän ë World WSPC, Ethiopia, AIC. AIC, okay. Presbyterian Church. Okay. All Nation Pentecostal Church. Wala ECS, ECS, okay. Wala Magor, yes. Takala muka la kui. Wala God in that ministry. Okay. Wala Christian Unity Fellowship. CUF. CUF. Okay. Wala South Sudan Pentecostal Church. Okay. Wala House of Prayer. Okay. Wala Anglican Church. Wow, congratulations. Kalas, ke cï bɛ̈n, wun ë tɔ̈ piny tën, ee kanitha 34 ke cï lëk ken ke cɔk ke cï ke bɛ̈i. Rin cï kuany cï bɛ̈n thiëëc, ee raan buɔɔt, ke cï kuany, na cï ke bɛ̈n diëër, ka jal cɔɔk nïïm, ka jal cɔɔk nïïm. Bï kën bï jal dak, ku cïn kën cï buɔɔt ye kaar, ye kaar, ye cïn kaar thïn, ake kaar käŋ, pɔ̈k wɔ cï ke pɛ̈i dït. Lakin cï bɔ̈ wek, jal go thiëëc. Thank you.